Mae bore da pawb, a chroeso mawr I chi I gyd. A hefyd I Rosa, sy'n arwain yr Oedfa y bore yma. Wel, y fori mae LG am 4:45. Bore dydd Gwener bydd y brecfast gweddi ar 8:00 a grŵp bywyd Cymraeg am 2:45 yn y prynhawn. Mae'n siawnt I drafod am neges Rosa. Y dydd Sadwrn nesaf mae gwers gitar gyda maestro Andrew. Diolch Rosa. Diolch Paula. Rydym wedi dod yma bore yma I addoli Jiw, felly fi'n mynd I ofyn 3 cwestiwn I chi, ac bob tro mae'r cyfle, os ydych chi'n cytuno, I ymateb gan ddweud ydyn. Felly, ydyn ni wedi dod yn barod I dyfu yn ysbrydol y bore yma? Ydyn. Ydyn ni wedi dod yn barod I newid? Ydyn. Ydyn ni'n barod I roi ein ffydd ar waith I addoli Jiw ym mhopeth a wnawn? Ydyn. Gweddiwn. Dduw sanctaidd, wrth I ni gyfarfod ynghyd yma heddiw, gyfannwn ni ti adnewyddu ein cariad tuag ata ti. Agor ein llygaid I weld pethau newydd. Agor ein clistiau I glywed yn fwy eglur. Agor ein meddyliau I gydnabod syniadau newydd. Fel y byddwn yn barod I dyfu a newid ac I fod yn debycach i'r Fab, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae 2 darlleniad gyda ni y bore yma. Dwi'n mynd I darllen yr un cyntaf, ac wedyn bydd Brenda yn darllen o Efengyl Ioan. Ond mae'r darlleniad cyntaf yn dod o lyfr Zechariah, pennod 14, yn dechrau ar adnod 1, a dyma fe ar y sgrin. Mae dydd yr arglwydd yn dod, pan fydd eich aiddo I gyd yn cael ei gymryd a'i rannu o'ch blaen hi. Rwy'n mynd I gasglu'r gwledydd at ei gilydd I ryfel yn erbyn Jerusalem. Bydd y ddinas yn cael ei choncro, eich cartrefi yn cael ei gwagio, ac gwragedd yn cael ei treisio. Bydd hanner y boblogaeth yn cael ei cymryd I ffwrdd yn gaethion, ond yr hanner arall yn aros yn y ddinas. Ond yna, bydd yr arglwydd yn mynd allan I ymladd yn erbyn y gwledydd hynny. Fel gwnaeth ymladd yn y gorffennol. Bryd hynny, bydd e'n sefyll ar fynydd yr olewydd i'r dwyrain o Jerusalem. A bydd mynydd yr olewydd yn hollti o'r dwyrain i'r gorllewin,
gan adael dyffryn Llydan. Bydd hanner y mynydd yn symud tua'r gogledd a hanner tua'r de. A byddwch yn dianc ar hyd y dyffryn yma yr holl ffordd i Atsel, fel gwnaeth o hi ddianc adegydau ar gryn pan oedd Wseia'n frenin ar Juda. Yna, bydd fy arglwydd Dduw yn dod a'i angelion sanctaidd gydag e. Bryd hynny, fydd ddim golau. Bydd y ser disglair yn chrewi. Bydd yn diwrnod unigryw. Yr arglwydd sy'n gwybod pryd, fydd dim dydd na nos, ac eto bydd yn dal yn olau gyda'r nos. Bryd hynny hefyd, bydd dŵr glân croew yn llifo allan a Jerusalem. Ei hanner yn llifo'r dwyrain i'r môr marw, a'r hanner arall i'r gorllewin i fôr y canoldir. Bydd yn llifo rownd y flwyddyn, haf a gaeaf. A bydd yr arglwydd yn frenin dros y byd i gyd. Yr arglwydd fydd yr unig un, a'i enw fydd yn cael ei addoli. Bydd y tir i gyd, o Geba i Rimon, sydd i'r de o Jerusalem, yn cael ei droi yn dir gwastad. Ond bydd Jerusalem gyfan yn sefyll yn uchel yn ei lle, o Giat Benjamin i safle'r Giat gyntaf, ac yn ymlaen at Giat y Gornel, ac o dŵr Hananel i'r cafnau gwyn brenhinol. Bydd pobl yn byw yno, a fydd y dinas byth eto'n cael ei meltithio a'i dinistrio. Bydd Jerusalem yn hollol saff. Bryd hynny, bydd y geriau wedi ei gysegru i'r arglwydd i'w gweld ar glychau harnes ceffylau. Bydd y crohanau i ferwi cig yn y deml yr un mor cysegredig a'r powlen i taen ellu o flaen yr allor. Bydd pob crochan yn Jerusalem a Juda wedi cysegru yr arglwydd hollbwerus. Bydd y bobl sy'n dod i Aberthu yn gallu ei defnyddio i ferwi cig yr aberthau anddyn nhw. A bryd hynny, fydd dim marchnatwyr yn hemel yr arglwydd hollbwerus. And there shall no longer be a trader in the house of the Lord of hosts on that day. Diolch, Brenda. A ffasg yr Iddewon oedd yn agos ar Iesu aeth i fyny i Jerusalem, ac a gafodd yn y deml rhai yn gwerthu ychen a defaid a cholomenod a'r newidiwr arian yn eistedd, ac wedi gwneithio'r fflangell o fan reffynau, fe ei gyrraedd hwynt oll allan o'r deml, y defaid hefyd a'r ychen, ac y dywalltodd allan arian y newidwyr, ac a ddymchwelodd y bwrddau. Ac y ddywedodd wrth y rhai oedd yn gwerthu colomenod, dygwch y rhai hyn oddi yma, naw newch di fy nhad i yn di marchnad. A'i ddisglybion y gofiasant fod yn ysgrifenedig, sel dy di am hysod i. Yna yr Iddewon atebasant ac y ddywedasant wrth o ef. Pa rwydd rwy ti yn ei ddangos i ni gan dy fod yn gwneithio'r y pethau hyn? Yr Iesu atebodd ac y ddywedodd wrthynt. Dinistriwch y deml hon, ac mewn trydiau y cyfodaf hi. Yna yr Iddewon a ddywedasant. 6 blynedd a 20 y buwyd yn adeiladu y deml hon, ac y gyfodi di hi mewn trydiau. Ond fe a ddywedasau am deml ei gorff. Am hynny, pan gyfododd fe o feirw, ei ddisgyblion ef a gofiasant iddo ddywedyd hyn wrthynt hwy, a hwy a gredasant ar ysgrythyr a'r gair a ddywedasau yr Iesu. Diolch, Brenda. It was
was almost time for the Passover festival, so Jesus went to Jerusalem. There in the temple, he found people selling cattle, sheep, and pigeons, and also the money changers sitting at their tables. Whip from cords and drove all the animals out of the temple, both the sheep and the cattle. He overturned the tables of the money changers and scattered their coins. And he ordered those who sold pigeons, take them out of here! Stop making my father's house a marketplace! His disciples remembered that the scripture says, "My devotion to your house, O God, burns in me like a fire." The Jewish authorities came back at him with a question. What miracle can you perform to show us that you have the right to do this? Tear down this temple, and in 3 days I will build it again. Are you going to build it again in 3 days? It has taken 46 years to build this temple. But the temple Jesus was speaking about was his body. So when he was raised from death, his disciples remembered that he had said this, and they believed the scripture and what Jesus had said. While Jesus was in Jerusalem during the Passover festival, many believed in him as they saw the miracles he performed. But Jesus did not trust himself to them because he knew them all. There was no need for anyone to tell him about them because he himself knew what was in their hearts. Wel, dwi ddim yn siŵr beth sy'n eich taro chi mwyaf am y darlleniad yna. Wrth gwrs, mae'n anghyffyrddus iawn i weld y lluniau yna o Iesu fod mor grac. Dim felly rydyn yn hoffi gweld yr Iesu, ond dyn ni'n hoffi gweld y Iesu tyner a charedig sy'n derbyn ac yn croesawu pawb. Ond mae rhywbeth arall sy'n fy nharo i yn y stori hon, sef ymateb y rhai sy'n gyfrifol am y deml. Baswn ni'n disgwyl iddyn nhw ei arestio, neu o leia ceisio ei atal rhag dinistrio popeth, neu ofyn iddo pam wyt ti'n behafio fel hyn mewn modd mor amharchus. Ond dydyn nhw ddim. Yn lle, dyma beth maen nhw'n gofyn iddo. Pa arwydd gwirthiol wneud di i brofi i ni fod gennyt hawl i wneud hyn i gyd? The shocking thing is that the Jewish authorities don't try to stop him or to arrest him. Instead, they ask him a question.
Show us a miracle. What miracle are you going to show us to prove to us that you have the right to do this? It's a strange reaction. Mae e fel petai roedden nhw'n disgwyl I rywun troi lan o gwneud beth wnaeth Iesu. Ond mae nhw eisiau bod yn sicr taw Iesu yw'r un a oedden nhw'n aros iddo. It's almost as though they were expecting someone to turn up and do what Jesus did, but they just want to make sure that Jesus is the one they were waiting for. A dyma'r allwedd sy'n helpu ni deall beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Gad I ni edrych yn ddyfnach at y stori holl bwysig yna. Mae'r stori hon o Iesu'n clirio'r deml yn cael ei hadrodd 4 gwaith yn y Beibl, unwaith mewn pob efengyl. Ond, fel arfer, mae fersiwn Ioan bach yn wahanol. Enghraifft, yn efengyl Ioan, mae Iesu'n clirio'r deml reit ar ddechrau ei weinidogaeth gyhoeddus, a dim ar y diwedd, fel yn y fersiynau eraill. Ydy hi erioed wedi gofyn ei hunan pan fod gwahaniaethau fel hyn rhwng y 4 efengyl. Mae'n digwydd achos bod straen o Testament Newydd yn gweithio ar 2 lefel. The stories in the New Testament work on 2 levels. One is a historical level. Mae nhw'n straeon hanesyddol. Does dim rheswm o gwbl I ni amau bod Iesu wedi clirio'r deml, fel yn y stori, bod y stori hon wedi digwydd go iawn. Ac mae'r un peth yn wir o straeon gwirthia Iesu. Mae nhw'n record hanesyddol o rhywbeth a digwyddodd o flaen llawer o dystion llygad. Ond, yn ogystal â bod yn straeon hanesyddol, mae straeon yn yr efengyl yn straeon diwinyddol. But they are also, as well as historical stories, they're theological stories. In other words, they're stories that teach us something very important about Jesus. Otherwise, the authors would not have bothered including them. Mewn gwirionedd, does dim diddordeb gydag awduron y Testament Newydd mewn straeon hanesyddol nad ydyn nhw'n dysgu rhywbeth pwysig am Iesu. A dyma pam bod cyn lleied yn y Beibl am blentyndod Iesu a chymaint am ei weinidogaeth gyhoeddus, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, achos dyma ble dyn ni'n dysgu cymaint am Iesu. Felly, yn efengyl Ioan, mae Iesu newydd droi dŵr yn win ym mhriodas Cana, just cyn y darn yma am glirio'r deml. Ac yn y stori o droi dŵr yn win, mae Ioan yn dechrau datgelu i'w darllenwyr nad ydy Iesu yn ddyn cyffredin. Dyma'r agwedd dymunyddol o'r stori. Ie, dyn a mam a ffrindiau fel pawb arall, dyn sy'n mynd I briodasau fel pawb arall, ond dydy Iesu ddim yn ddyn fel chi a fi. Ac felly mae'r cwestiwn yn dechrau codi ym meddyliau darllenwyr Ioan, a felly yn ein meddyliau ni hefyd. Pwy yw'r Iesu yma? Who is this Jesus? Nawr, fel clywon ni cyn y fideo, roedd y proffwyd Zechariah wedi rhybuddio pobl Israel y bydd y dydd yn dod pan fydd yr arglwydd ei hun yn dod I Jerusalem I sefydlu ei dernas ar y ddaear. A nid dim ond I Jerusalem y daw yr arglwydd, ond i'r deml ei hun. Ac ar y diwrnod hynny, dywedodd Zechariah, fydd dim marchnatwyr yn hemel yr arglwydd holl bwerus. Hynny yw, trwy darllen Zechariah a'r proffwydi eraill, roedd arweinwyr crefyddol y deml yn disgwyl i'r arglwydd I dod a dod I ben a phob marchnata yn y deml. So the leaders of Israel, through reading the prophet Zechariah and other prophets, were convinced that the day would come when God would come to the temple. And when he came to the temple, he would put an end to the trading in the temple, because that's what the prophet Zechariah foretold. And that's why they don't try to stop him. Ond yn lle, maen nhw'n gofyn, dangos I ni ar oedd I brofi taw ti yw'r un a oedd I fod I dod. Maen nhw'n gofyn am dystiolaeth. Ac mae Iesu yn dweud, dynistriwch y deml hon a gwna I ei hadeiladu hi eto o fewn 3 diwrnod. Nawr, cofiwch,
nad oedd y deml yna yn hen iawn. Cafod teml reiddiol yr Iddewon ei dinistrio pan aethon nhw'r alltyd, ond roedd Herod Mawr wedi ail adeiladu'r deml mwyn ennill ffafr y bobl Iddewig tua 100 mlynedd yn gynt. Ac wrth gwrs, roedd y deml yn lle holl bwysig i'r Iddewon, fel mae'n capel ni yn lle holl bwysig i ni. Ond hyd yn oed mwy na hynny iddyn nhw, achos bod angen teml i wneud yr holl aberthu a oedd y gyfraith yn gofyn i bobl ei gwneud mwyn bod yn iawn gyda Duw. Ond yma nid y deml oedd Iesu'n sôn amdani, ond am ei gorff ei hun, am ei farwolaeth a'i atgyfodiad ar y trydydd dydd. Felly mae Iesu'n dangos trwy ei weithred brawyhus o glirio'r deml, taw fe oedd yr un a oedd I fod I ddod. Through this scary act of clearing the temple, Jesus shows that he was the one that was to come. He was the awaited one. He was God coming to Jerusalem. Fe yw'r un ar awdurdod o glirio'r deml, achos fe yw'r arglwydd sy'n dod I Jerusalem I sefydlu ei ddernas ar y ddaiar. Ternas hollol annisgwyl o dangnefedd, cariad a maddeuant, yn lle trethu, grym, cyfraith a thrais. O'r hyn ymlaen, ni fydd angen teml I addoli Duw, neu I fod yn iawn gyda fe. Bydd aberth Iesu ar y groes yn dod I ben ar holl gyfundrefn aberth yn y deml. Felly mae hwn yn codi cwestiynau pwysig I ni. Pa mor bwysig ydy'r adeilad ble dyn ni'n cwrdd fel Cristnogion I addoli Duw? So this raises an important question to us. How important then is the building where we meet to worship God? Byswn i'n dweud bod yr adeilad yn bwysig i'r graddau yr ydy o gymorth I ni yn dilyn Iesu. I would say that the building is important insofar as it helps us to follow Jesus. Os ydy'r adeilad yn ein helpu ni I ddilyn Iesu, I weithio gyda fe I adeiladu y dernas ar y ddaiar, I rannu ei neges o gariad a maddeuant gyda'n cymuned, mae'r adeilad yn beth da. Ond, unwaith bod yr adeilad yn ein rhwystro rhag ddilyn Iesu, os dyn ni'n anghofio pwrpas yr adeilad, os dyn ni'n dechrau caru yr adeilad mwy nag Iesu, dyma pryd bod amser I ni hefyd, gwneud chwip a gyrru allan popeth sy'n tanu ein sylw oddi wrth Duw ei hun. Mewn modd metaphoric wrth gwrs. Ac mewn ffordd, mae'r pandemig wedi ein helpu ni gyda hynny. Rydyn ni wedi defnyddio'r adeilad I wasanaethu Iesu mewn ffordd mor ymarferol yn ddiweddar. Ac mae mwy na hanner y seddi wedi troi I mewn ardal stori o bwyd ar gyfer y banc bwyd. Dydw I ddim yn gallu dychmygu hyn yn digwydd 2 flynedd yn ôl. Ond, trwy ras Duw, mae'r capel wedi bod yn ffyddlon I alwad Iesu yn ystod y pandemig. Dyn ni wedi defnyddio'r adeilad a'r mawr gogoniant Iesu. A dwi wrth fy modd I fod yn aelod ac yn weinidog o eglwys fel hon. Dwi'n teimlo'n falch. Ond wrth gwrs, bydd yr her yn codi unwaith eto pan awn ni yn ôl i'r capel ar ôl y cyfnod clo. Dwi wedi rhannu hyn gyda'r ymddiriedolwyr yn barod, ond dwi'n meddwl bod 2 drosiad o help mawr I ni wrth I ni geisio aros yn ffyddlon I ddilyn Iesu fel ei ddisgyblion ar ôl y cyfnod clo. I think there are 2 metaphors that can really help us as we think about what it might be like to use our building faithfully after lockdown. Ac y cyntaf ydy drysau lletach, wider doors. Yn ystod y pandemig, trwy cyhoeddi ein gwasanaethau ar YouTube ac ar Zoom, rydyn ni fel petai lledu drws y capel,
gan ganiatau i bobl cymryd rhan, nad oedd yr Oedfa'n opsiwn iddyn nhw o'r flaen. Efallai pobl sy'n byw yn bell, neu pobl fel Diane, y bore yma, lle mae'r cyfrifiadur wedi torri lawr. Efallai bod pobl nad ydyn nhw'n teimlo'n cyfforddus dod i wasanaeth yn y capel. Efallai pobl nad ydyn nhw ar gael bore Sul, achos eu bod nhw'n chwarae rygbi gyda'r plant neu beth bynnag. Felly, dyn ni wedi agor drysau y capel yn lled agored nawr trwy'r wasanaethau ar-lein i gyrraedd llawer mwy o bobl nag oedden ni. Felly y cwestiwn, sut ydyn ni'n mynd i gadw drws y capel yn lled agored pan awn ni yn ôl? Ac yn ail, yr ail drwsiad, the second metaphor, is deeper wells, ffynhonnau dyfnach. Yn ystod y pandemig, mae pobl wedi troi at Dduw achos nad oedd bywyd yn gwneud synwyr iddyn nhw bellach. Mae syhed gyda nhw ar y dŵr bywiog y mae Iesu'n ei gynnig i bawb sy'n ei ddilyn. Ein gobaith mawr yw bydd y bobl yna'n cadw eu cysylltiad gyda Dduw ar ôl i'r bywyd fynd yn ôl i rhyw fath o normalroedd. Gobeithio y bydden nhw'n dod i Salem a darganfod mwy am yr Iesu sydd wedi newid ein bywydau ni cymaint. Ond pan fydden nhw'n dod, a fydden nhw'n dod o hyd i'r dŵr bywiog yna yn llifo ohonom fel disgyblion go iawn Iesu, achos does dim pwynt i ni lledaen i'r drws os nad yw dŵr y bywyd ar gael yn ein heglwys i ni. Felly mae rhaid i bob un ohonom bod yn sicr ein bod ni'n ffynhonnau dwfn o ddiwr bywiog sy'n gallu rhoi bywyd i'r rhai sy'n ceisio Iesu. Nid trwy ei nerth ein hunain wrth gwrs, ond yn hytrach trwy ei ysbryd ef. Ac y ffordd orau o wneud hyn ydy ymuno ag un o'n grwpiau bach, felly dwi wrth fy modd bydd un trwy gyfrwng y Gymraeg yn dechrau yr wythnos hon. Dwi'n gwybod bod llawer ohonom erbyn hyn yn cwrdd mewn grwpiau bach dros y we i drafod y darlleniad sydd wedi bod sail y bregaeth y Sul gynt. Felly dwi'n awgrymu yma rhai cwestiynau i hi ystyried os ydy hwn o help i hi. Dych chi'n gallu darllen y stori yma o Iesu'n clirio'r deml yn y 3 efengel arall a ofyn y cwestiwn, beth sy'n wahanol rhwng y 4 efengel a pam bod pob awdur yn dweud y stori ychydig bach yn wahanol. Wedyn, pob blwyddyn gyda'r Gwanwyn, mae rhai pobl yn teimlo fel gwneud tipyn bach o spring cleaning neu decluttering. Ac efallai dylwn ni wneud rhywbeth tebyg yn Salem. Tasen ni'n mynd round y capel a cael gwared o popeth nad ydy e'n angenrheidiol i ddilyn Iesu, beth fydd ar ôl tybed. Neu, sut allan ni agor drysau'r capel yn lletach? Naill yn llythrenol, i groesawu pobl anabl, enghraifft, neu mewn ffyrdd eraill. A hefyd, pan bod pobl yn troi lan i'n hadeilad ni, sut allan ni bod yn sicr bod ffynhonnau dwfn o ysbryd Iesu yn nhw? Llawer o cwestiynau yw hystyried yna, ond does dim amser da ni yw hystyried nawr, ond da ni'n mynd ymlaen i ddathlu y cymen gyda'n gilydd. Felly gobeithio eich bod chi wedi paratoi eich bara ar gwyn. Fi'n mynd jyst i nôl dyma ni. Meddwl bydd Francis i'n ymuno â ni hefyd.
Dywedod Iesu Grist, dewch ata fi, bawb sy'n blinedig ac yn llwythog, ac fe roedd â fi o'r ffwystra i chwi. Oherwydd lle mae 2 neu 3 wedi dod ynghyd yn fy enw i, yr oedd yno yn ei canol. Y mae Iesu yn galw at o bawb sy'n dwy'n bach pryder, blinder a phwyn, ac yn estyn iddynt ei wrthwystra a'i dangnefedd. Fel y mae wedi addo, y mae yma yn presennol, yn ein misg ni yn awr, yn ein gwahodd at ei fwrdd, i gymryd bara a gwin er cof amdano, i rannu cymundeb ag ef ac yn gilydd, i gyfrannogi o'r bendithion ysbrydol sydd ganddo ar ein cyfer, ac i dderbyn trigaredd a grath yn gymorth yn ei bryd. Felly Dew, Dew mewn llawenydd a diolchgarwch at fwrdd yr arglwydd. Gweddiw. Dyw sanctaidd a grathlon. Yr wyt ti wedi addo bod yn bresennol bob amser gyda rhai sydd yn dy geisio. Ymlyg y dy hun i ni nawr, wrth i ni ddisgwyl wrthyt. Bydded i'r gariad, lenwi ein calonau. Bydded i'r nerth, o'r esgyn ein gwendid. Bydded i'r dangnefedd ymlid ein hofnau, a bydded i'r ysbryd glân ein harwain i lawenydd a dirgelwch cymundeb a thi, trwy Iesu Grist, dy fab. Cyffeswn, yn ostyngiedig, i ni behu, yn dy erbyn di ac yn erbyn ein gilydd mewn cymaint o ffyrdd. Maddau i ni o dad trigarog, rhyddha ni o'n beau, a chreu a galon lan yno. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Efe a wnawn mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Efe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Efe a ddychwel fy enaid. Efe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, pe rhodiwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed. Canis yr wyt ti gyda mi, dyw bialen at ffon am cysurant. Ti ar lwyf fordd ger fy mron, yn goedd fy'n gwrthwynebwyr. Irais fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am canlyniant, holl dyddiau fy mywyd, a ffrisoelia fy nhif yr arglwydd yn dragywydd. Fel hyn, mae'r apostol Paul yn disgrifio sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Oherwydd byddai'r byniaeth i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddoddais i chwi. Yr arglwydd Iesu, yn nos y brydachwyd ef, gymryd bara. Wnewch chi gymryd eich bara eich hun hefyd, please. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i toro. A dweud, hwn yw fy corff sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwn yn bwyt ar bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gweddïwn.
Diolch i ti o ddiw ein tad, am i ti ein creu ni ar byd rhyfeddol hwn a roddais di fod yn gartref i ni. Diolch i ti am ein cynnal trwy holl flynyddoedd ein bywyd, a llenwi ein dyddiau a digonedd a llawenydd. Yn arbennig dymunwn ddiolch i ti am anfon dy fab Iesu Grist, i fyw fel un ohonom ni, i farw ar y groes trosom ni, i'w adgyfodi gennyt o blith y meirw fel y bod yn fyw gyda ni nawr. Felly, Dad cariadus, fe wnawn ni hyn i gofio cymaint y mae Iesu'n ein caru, ac y dylem ninnau hefyd ei garu ef. Anfon dy ysbryd glân arnom. Fel y gallwn ni wrth fwyt ar bar y hwn ac yfed y gwyn hwn, ymborthi ar Grist a hael ein llenwi a'i fywyd a'i ddaioni ef. Cyflwynwn i ddofal di nawr, pawb sy'n annoel i ni. Pawb sy'n sâl. Neu yn unig. Neu yn dioddau o iselder. Y rhai sy'n ofni wynebu y dyfodol. Y rhai sy'n galaru. Y rhai sy'n teimlo yn flynedig y bore yma. Y rhai sydd wedi colli gobaith i'r dyfodol. Dyn ni'n gofyn i ti ei nerthu, ei bendithio a'i hadfer trwy ryn y sacrament sanctaidd hwn. Helpa ni bob un i gerdded law yn llaw a Iesu ac i fyw ein bywydau ei fwyn. Ac i ti o Dad, trwy Iesu Grist y Fab, a'r ysbryd glân, a bod pob glod a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dywedodd Iesu, hwn yw fy corff sydd yr eich mwyn hwy. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd cymerodd Iesu'r cwpan a dweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gwnewch hyn bob tro yr afwch hef cof amdanaf. Iesu, o'n Diw, trigar ha wrthym. Iesu, sy'n dwy'n ymaith ein pechodau,
trigarha wrthym. Iesu, iahawdwr y byd, rho i ni dy dangnefel. Nefol, Dad, gysurwr y trist ac iahawr y dryllliedig. Diolchwn i ti am ein porthi wrth y fwrdd a rhoi i ni fywyd a nerth. Offramwn ein hunain yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yng nghymdeithas dy bobl. Have you eaten that biscuit? Rhyfha ein ffydd, Into both of them. fel y tafwn mewn cariad, at y ti ac at ein gilydd. Allanw ni a llawenydd a gobaith a bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist, ein harglwydd atgyfodedig. Amen. Daeth om ynghyd i addoli Duw. Rydym wedi darllen gair Duw. Rydym wedi gweddio a hannu caneuon. Awn yn awr i fyd Duw. I fod yn bobl Duw, ble bynnag y gelwyr arnom i fynd. Awn yn enw Crist. Amen.